Felly, Cneifio'r i'r drysau, cloc yn barod, beirniad yn barod ac i ffwrdd â ni gyda Rownd Derfynol, her y merched y fan hyn, Tatiana Keefe, yr oll ffordd o Zela Newydd ar un, Becca Jackson o ardal Bethesda o Gymru ar 2, ar 3, Hannah Rose, eitha o Zela Newydd, Susie Parish wedyn o Loegr ar 4, ar 5, Amy Silcock o Zela Newydd, a draw yn y pen draw, a Molly Gittings, yma am y tro cyntaf yn cynrychioli Cymru ar 6. Felly dyna chi'r cystadleuwyr ar gyfer Rownd Derfynol y merched fan hyn, 2 oen yn y gorlan. Mi fydd pethau wedi poethi fan hyn, mi fydd pethau'n cyflymu o ran y Cneifio. Ac os ydych chi eisiau dal fyny efo unrhyw wybodaeth, yna cerwch chi wefan Shearing Sports Wales. Mae Bwn Jackson, un arall o'r teulu Jackson yn fan hyn, yn mynd i fod yn cofnodi popeth ac yn dangos lluniau o'r buddigwyr ar hyd yr wythnos. Dyna'r lle i fod os da chi eisiau mwy o wybodaeth. Hefyd, yna wefannau gwirioneddol ddifyr gan Susie Parish o ffostiadau cyfryngau cymdeithasol yn dangos i gneifwyr ifanc, yn enwedig merched, sut i baratoi offer ar gyfer cystadlu. A hi'n greu gwaith da iawn yn annog y to ifanc y fanna. Ac ar 3, dyma chi un ohonyn nhw, Hannah Rose o Zela Newydd. Mynd yn tacluso rownd y cesel o fanna, a draw â ni am y tro cyntaf ar lwyfan y sioe fawr a llongofarchiadau iddi hi am gyrraedd yr uchel fanna'n barod Molly Gittings. Molly Gittings o Hale Farm, ger y Trallwng. Wedi dod draw i gystadlu am y tro cyntaf felly, ac yn ofalus iawn yn gorffen y goes ddwytha yna ar yr oen cyntaf. Neu siŵr bod y Cneifio yn mor lan as yw bosib, a fe fydd hwnna'n cael ei ferniadu lawr yn y gorlan wedyn. Dyma hi felly Molly Gittings sy'n mewn am ei hael oen. Barod amdano, medda'r cymer gorlan. Ffwrdd â ni ar bachgen yn y gorlan sydd wedi hyfforddi hi. Medda hi sut i Cneifio, felly fydd o'n falch iawn bod hi wedi cyrraedd y safon yma. Becca Jackson wedyn yn gorffen yr oen cyntaf, a hynny yn daclus dros ben. Becca ddim wedi Cneifio cymaint, a bysau fel arfer medda hi eleni, ond mae'n mynd o gwmpas y byd yn trin gwlân, sydd yn dod ar ryw 10 i 15 yr awr iddyn nhw, ond maen nhw hefyd yn talu costau ac yn rhoi llety chi. Oedd i Norwy yn gweithio yn gynharach yn y flwyddyn, felly unwaith eto cyfleon ym myd y trin gwlân hefyd, nad ydy'r cyflog cystal a'r posibilrwydd o ennill cyflogau mawr sydd na wrth Cneifio. Felly Becca hefyd isio mabwysiadu'r grefft yny, ac mae yna lawer iawn o bosibiliadau ym myd y Cneifio ar hyd y lled y byd ar hyn o bryd. Dyma ni ystodau hirion o fanna. Pwy di hon ydi Amy Silcock o Zela Newydd. Y llall Hannah Rose o Zela Newydd hefyd, ond dwi'n licio arddull hon, a mae hi wedi dod yn hyderus iawn yn ôl i'r llwyfan yma, Molly Gittings, yr holl ffordd o ardal y Trallwng. Mae ni wedyn ar y 3, mae Hannah Rose yn daclus rownd y goes ola yna, a hi sy'n mynd i orffen gyntaf, a chofiwch mi fydd na feirniadu ychwanegol i'r amser yn digwydd lawr y cefn na cyn penderfynu pwy sy'n fuddigol, ond dwi yn meddwl mae Hannah Rose yn mynd i orffen gyntaf, pwyso'r botwm na efo marc bwrdd o 5. Tybed ydy hi wedi gwneud digon i ennill. Gawn ni olwg ar y gweddill wedyn, just rhyw chydig bach o eiriau am pwy ddawn nesa. Amy Silcock a Hannah Rose wedi gorffen. Hannah Rose a sgôr fwrdd isel dros ben, sydd yn dda dros ben. So ni ddim yn synnu o gwbl. Mae Hannah Rose sydd wedi mynd â hi, felly wedi Becca Jackson, gwyso'r botwm coch y fanna.